Mālō hoʻomou lelei kāinga. Ko e pongipongi fakaʻofoʻofa eni, ʻaho 2 ʻo Sepitema, 2020, pea mei Nomuka. Tuʻunga eni ʻoku ʻi ai e tahi, fakaʻofoʻofa ʻaupito e tahi ʻi Nomuka ni. Pea ko e Fakaʻofoʻofa ʻaupito e tahi ʻi Nomuka ni. Ko e lotu ʻi ko e mahuʻinga ia. Ko ʻetau ʻā hake ʻo tau kei maʻu e moʻui. Ia, ʻoku ou ʻi heni he taimi ni ʻi tuʻa ʻi he ʻapitanga polisi ko ia Nomuka. Ia, ko e ʻa polisi ē. Ia. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi e polokalama ko ia ʻetau ʻaʻahi. ʻOku toe lepa e folau heni Nomuka. Ko e ʻuhinga ʻe toki ʻaʻahi ʻa Nomuka ia ʻanai he 8. Pea ʻe fakahoko mo e fatongia, fakaʻosi ʻa Nomuka. Pea toki hoko atu leva e folau ki Mango pea mo Fonoi. Ka ʻe kei fakaʻosi pē ʻa ʻUiha mo Felemea. ʻAho ni. ʻOku ou tui ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ko ē he taimi ni. Ia, ʻo Nomuka ē. Motu ni mahalo ʻoku nau kei mohe. Kuo fuoloa e taʻefakaulu he loto kolo ni. Ia, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻaʻahi he taimi ni mei he ʻotu muʻomuʻa. ʻA ia ʻoku toe lepa pē folau heni ki he 8. Ko e 8 ʻe fakahoko ai ʻaʻahi ko ia ko ē ʻa Nomuka ni. Tuʻunga eni ko ē motu ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito Nomuka ni. Ke mau lava mai ki muʻa ʻi he ngaahi fatongia ki muʻa. Pea ʻoku laveʻi atu kuo ʻi ai e ngaahi tangaisima, ngaahi nāunau. ʻOku ou tui ko e ʻomai ena ʻanepō e vaka ko ia ʻanepō. Ko e mo e papa. Kātaki ʻoua te mou uʻu. ʻOku tapu ʻaupito ke mou kofi ha nōpele. Ka moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai ki he laivi ko eni, ko e taimi ni ʻoku mau ʻi he ʻapongipongia mai ki Nomuka. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu ko ia e polokalama naʻe mahino ʻe ʻalu e folau ia ʻi he pongipongi ni, pongipongia ki Mango, ʻo ʻaʻahi ʻa Mango pea mo Fonoi. Pea hoko atu ai pē ki ʻUiha mo Felemea. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni naʻe toe kole kāinga ʻo Tupoutoʻa ʻanepō, ko e ʻuhinga ke fakahoko muʻa ʻenau ʻaʻahi he 8. Pea fakakakato mo ʻenau fatongia ʻi he, fakakakato mo ʻenau fatongia ʻi he 9 ki he kau ʻaʻahi. Pea ko ʻene hili ko ia ʻe toki hoko atu leva e folau ki Mango pea mo Fonoi. Fakahoko e ʻaʻahi ʻa Mango mo Fonoi. Ko ʻUiha mo Felemea, ʻoku pau ke fakahoko mo ʻena ʻaʻahi he ʻaho ni. Kae fakafuofua ki he taimi houa efiafi. Moutolu ko ia kāinga mei he Makahokovalu mo ʻEsiko Maʻafu. Fatongia atu kuo pau ke aʻu atu e ʻaʻahi. ʻO feau atu ai e kau ʻaʻahi ʻi heʻenau muimui folau atu he ʻEiki Minisitā. ʻEiki Minisitā ko ia Takimamata, Honourable ʻAokosita Lavulavu. Pea ʻe tuʻunga ia ko ē he taimi ni, fakalata ʻaupito Nomuka. Pea maʻa hono, maʻa ʻaupito kolo. Pea kuo hāsino mai e ngaahi ngāue fakataha, ngaahi kupu, ʻi hono teuteuʻi e kolo ni ke maʻa mo fakaʻofoʻofa. ʻA ia ʻoku Tonga lue atu heni ʻi he tomuʻa ko ē ʻapi nofoʻanga ʻo e faifekau pule ko ia ʻa Nomuka, ʻa ia ko Lomekina Pahulu, pea ko ia ʻoku ʻi ai e hingoa naʻe tō mei heʻene ʻAfio ko e Maluheu. Fakalata ʻaupito Nomuka ni, moutolu ko ia ʻi muli, meʻa pehē ki ʻo Tonga. ʻE laivi hangatonu atu ʻanai fakafuofua ki he taimi 8, ʻa e tau ʻaʻahi ko ia ʻi Nomuka ni. Moutolu ko ia mei Nomuka, malava pē ke mou meʻa mai he peesi Facebook ko eni, ko hono laivi atu e tau ʻaʻahi. Sai ʻaupito e netiueka ʻi vahe motu ni. ʻE tefito ki he netiueka ko eni ko ia ʻi Ukolo. Ka ko e Ukolo tā kātoa eni. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku aʻu mai ko ē ʻaʻahi ki he taimi ni. Ko e taliui pongipongi. Ko e taliui pongipongi eni ʻoku fakahoko ko eni. ʻA pongipongi ʻa pē ʻo taliui ki Tonga. ʻE nofo e kau folau ʻi loto hē. Ko au pē naʻa ku haʻu ki he ʻoku tokoua polisi heni ʻo ma pōpō lave ai pē hē. Ko e ʻaʻahi fakahoko kotoa ia ʻanai. Fakahoko kotoa ia ʻanai. Ke mou toki meʻa mai ki ai. ʻE tau toki taimi 8, ko e haafe eni e 7. Toe houa 1 miniti 30. Ko e ʻOfa atu ʻa moutolu. Toki afe atu e laivi ʻanai he 8, hono fakahoko ʻetau ʻaʻahi. ʻOfa atu.